Abagumyabanga rema, abagumyabanga rema. Ubwa mbere, impanuro ya mbere ni mureme, ntacyo muzoba. Icyo babashakira, bashaka ko muhamuka mukore nk'iby'abasazi. Ni mureme, ntimugire ubwoba, duhagaze ku mugabo, ntacyo tuzoba. Nibaba naho bibaza ko bazodutera, barahirwa basenga iyo dusenga, kuko niba basenga Rusiferi tuzobanesha, niba basenga iyo dusenga naho ntirenganye. Nimureme rero, duhagaze ku mugabo. Bazotondesha ingabo z'abantu, Imana nayo itondesha ingabo z'abamarayika. Impanuro igira kabiri, tugire urunani. Iyo umuntu ari ku rugendo nkuru, kenshi shetani naho irakora cyane kugira ngo icanishamwe abantu. Dukomeze urunani. Aha bazi ko mu Burundi ntituzosubira gucanamwo, nanjye ndarenzwe, mu Burundi ntituzosubira gucanamwo. Tugire urunani rw'intamenwa. Ndababwire, uwushaka guhonya abantu arabasanzaza. Nimugende mutwaye ijambo rimwe kugira mwumve akamaro k'urunani. Muze murabe, intambwe ari ikigo gikomeye cyane, kiranesha impongo. Mugabo nta busho bw'impongo burigera buterwa n'intare. Muze mubaze hose. Intare irindira impongo yikura mu zindi. Tugize urunani nta n'umwe azotunesha. Mugabo hakagira abisokora, abo rero intare izobafata. Ntabo murumva bapfire mu Rwanda. Mu Rwanda baranezerewe, bajya bahunze baranezerewe. Nagira ndababwire, bari bazi ko aribo bagenzi babo, mugane bo bagize ibyago kurusha twe twisigariye i Burundi. Ushaka rero kumererwa neza, tukunge urunani. Ubugira gatatu, abagumyabanga ni muba akarorero mu rukundo. Mukunde bose, mukunde ababanka n'abakunda, mukunde ababatera n'abasabira, kuko nibabona muberetse urukundo, hari haho iyo shetani y'abanyoshi izobavamwo, hanyuma bakaba abantu nkatwe. Nimugire urukundo rero, kugira ngo urwo rukundo ruze rudufashe kubaka Uburundi bwacu. Nimukunde kandi igihugu cyacu, mugikunde mu kugikorera no kucigura tucigura. Nagira ndababwire, aba bose ariko bagira ivyo bintu n'abashaka kutunyaga igihugu cyacu. Igihugu cyacu kirimo akaryoshe, tugikunde tukigirira inzigo. Ushaka kwitwara wese azabura hamenera. Muramaze kubona abanyamahanga b'inkozi z'ikiba baza ngaha, iyo tubirukanye murabona bagenda baratwenga. None ko bavuga ngo Burundi n'umuriro udahera, kubera iki mu gutaba tabararira? Baza baraduhenda bibaza rero ngo ntitubizi. Kubera iki abo twimye viza yo kuza mu Burundi bidoga ngo mu Burundi ngo dusigaye tuvyugara, ngo turavyugara? Ega twugara iwacu. Baratweretse ko ari abasi, umwasi ntushobora kumwugururira mu nzu yawe kuko aca agenda yituriye. Nico gituma rero Uburundi bwacu butegerezwa kubukunda. Impanuro igira kane kandi irakomeye rero, iyo murinde mushikame mu bintwari, kuko igihe kiregereje c'intsinzi. Umwana twarindiriye kuva kera ubagira avuke, n'amahoro, umutekano n'iterambere mu gihugu cyacu. Murinde rero, murinde kuko inzira twinjiyemo irakomeye, irakomeye. Nta muvyeyi avyara adateye igise. Kugira ngo Imana ikize ab'isi, muribuka yuko yatuyikiye umwana wayo. Yarinze gupfa ku musaraba kugira ngo turokoke. Nimwibuke ingene Yezu umwana w'Imana yabize icuya c'amaraso kugira gusa ducungurwe, kandi abacunguwe twaciye dutwenga. Ntimwibaze rero ngo tugiye mu nzira yo gufyina, kuko mwabonye yuko twahagurukiwe. Natwe rero niduhagurutse amasengesho, dusenge Imana, twisonzeshe, Imana izodukiza. Nimurinde, mushikame, mube intwari. Ubu harageze ko twikukira. Uru rugamba rwari rwarananiranye guhera kera. ONU kare yahora yinyegeza inyuma y'ibihugu, none ubu harageze ko ibihugu bibishyira imbere, kuko byarabonye ko byananiwe. Ububirigi bwarananiwe kuko bwahora buja imbere bwarungitswe na ONU. Ubu rero harageze ko Ububirigi nabwo aribwo burungika ONU ije imbere. Urugamba rero rurakomeye, rurakomeye. Kurya twanesheje Ububirigi niko n'urugamba tuzorunesha. Mwomenya ONU ifise abapolisi bangahe? Naho Burundi barimwoga muri ONU. None Abarundi bazoja kwitera? Nababwiye, ONU ikavuga ngo igira idutere, uwo munsi izobitangwe gusambuka. Niba bibaza ngo Burundi ni butoyi, twagira tuyibwire yuko n'agatoki k'agahererezi gafise kirumara ku mubiri w'umuntu. Uno munsi rero ntitwaje ngo batumenye baratuzi, twaje kugira tubashikirize iryo jambo, tubabwire ntibahirahire, bemeze kiya cegeranyo, kuko bakacemeza ibizokurikira barazobimenya. Ntituzokora nk'ivy'abasazi kuko turakomeye. Mubwo Burundi bwacu tuzobuhagarara gushika tubwigure. Abarundi twaciye mu magume, ntidukeneye gusubira muri ayo magume. Ivyiza twari tumaze gukora vyari vyinshi. Nimwiyumvire muri iki gihugu aho umuntu anyaga inzu y'umuntu akayimaramwo imyaka n'imyaka, uwundi apanze nyeneyo, hanyuma hakaza intwari ikavuga iti nimwumvikane, uwo wiyonze akayisubiza, hanyuma umwe yarapanze ntayishuze n'amahera yarapanze. Hari iciza kiruta ico ga yemwe? Igihugu hari amareta atera abanyagihugu, tugagihindura kikaba igihugu gikingira abanyagihugu. None uno munsi ni twebwe duciye twitwa abamenje. Uburundi bwo twari tuzi ko dutuze gantuze. Uburundi bufatirwa ibihano bukabandanya bubaho. Genda mubaze ibindi bihugu ingene vyagenze. Mugabo twebwe turiko dukorera iciza Uburundi, nitwe twahindutse inkozi z'ikibi. Ba bandi batembagaza ubutegetsi nabo bakica Abarundi, nibo babaye abamarayika imbere ya ONU. Birababaje cyane, birababaje. Mugabo iyo urenganijwe niho ukanura, ahubwo nibo baganye baturenganye kugira dukanure. Kurenganya birababaje, birababaje kurenganywa. Nico gituma tutarota dushaka kurenganya, kuko kurenganywa birababaje. Mugabo uko baturenganya niko badukomeza. Tuzokomera, dukomere, twongere dukomere, hanyuma twibakire Uburundi bwacu. Isi iwacu iramera. Abazungu barya vya bindi bagwaza mu myaka 20 OGM, natwe turya bio. Uzoramba hagati yabo natwebwe ninde? Baragiye ngaho ngo bagiye batwicisha inzara. Imana ikiduha akavura keza, iduha akayaga keza, turarima turimbura. Ugira ngo bavuga ko abakunzi babo banezerewe cyane. Twebwe rero nitumenye ko tuzira ubusa, turarenganywa. Umuntu yarenganijwe ategeza kuguma ahagaze ukuri kwiwe. Ntituzokwishikana, ndabibabwiye. Nidukomere, dushira amanga, tuba intwari. Isi yose uno munsi nimenye yuko twatanga urugamba rwo kwikukira, nta uzotuvogera ngo twemere. Ivyo barengana nibarenganye, ingabo bashaka kuja niyo bajana nibajane iwabo, kuko twe turazifitiye. Ahubwo mbere ntibamaramara, kuko bamaramara bomenye yuko Uburundi buriko burafasha amakungu mu kurwanya inkozi z'ikibi. Iyo tuta muri Somalia, Somalia ibiri hehe? Urucuruzo hagati y'Uburaya na Aziya ntibuba bugishoboka iyo twe tutagenda muri Somalia. Mugabo impera baduhaye ngiyo. Ngo ntibatubohe. Hajya hakurya muri Central Afrique, iyo hataba Abarundi bagenda genda murabe, buba ari umunyota. Muga ngiyi impera bariko baraduha uno munsi. Mbega ko ntarumva bavuga ngo nirutane ingabo zacu? Ko turi ba ntaco tumaze, ko bataravuga ngo tahana ingabo zanyu, tuzokwimenya ku mutekano wo kw'isi. Ivyo vyose nivyo vyiza baduhora, banka yuko tuba igihugu gihagaze kimeze neza. Mugabo nagira ndababwire, harabonye hareyutse neza, burakeye. Ejo muze murabe, Uburundi bugiye guhagarara neza imbere y'amakungu. Reka ndangize ndabakengurukira, kuko iyo musha coba ntimwari kuja habona. Uno munsi twerekanye rero ko tubishoboye. Turabahutu n'Abatutsi n'Abatwa, twamaze kugira urunani kubera ukurinda kwacu, twaje kandi dutaha amahoro. Ndabakengurukiye rero kuri ubwo butwari mwerekanye. Ubu turatanguye inzira kwikukira. Mu minsi mikeyi muzobona bo nyene aribo bazoza kwisigura imbere yacu. Imana iratubona. Mugende mutekanye, muzi neza yuko uwutagira nasenge yisenga. Mumenye yuko utegeza gukora ibikorwa vy'iterambere, kuko nta wundi azodufasha tutifashije. Tugende turime, tworore, dukore imyuga kugira ngo tuze twibesheho, kuko bajya bavuga ngo baratunze, nabo nyene bari bameze nkatwe. Tuve ngaha twese rero twihaye intumbero yuko tugiye kubikorwa. Muhora muvyumva, naryo barariduhoraga. Tuvuze ngo ibikorwa, baca biduhora, kuko banka yuko dutera imbere. Tuvuze ngo twigire ku bikorwa dukore, bo babona ibindi. Ivyo vyose babiduhora gushika aho bacurika imvugo yacu. Namba bibaza ko Abafaransa ari Abarundi, namba bibaza ko Abarundi ari Abafaransa, sinzi ivyaranyobeye. Aho Umurundi avuga Ikirundi ciwe, umuzungu nawe agaca avuga Ikirundi wavuze yakimenye ryari? Rero ndababwiye, mupfunge amatwi, twikorere ibikorwa gusa. Hanyuma ayo majambo bacurika, babandanya bacurika, azobabera ko imfa gusa. Ni muri iyo ntumbero rero nagomba kurangiza uru rugendo twatanguye kandi rutazosubira inyuma, rw'iterambere mu gihugu cyacu be n'agateka k'igihugu cyacu. Nkaba nkengurukiye Imana Data Rugira byose, yo yaduhangaje. Twahuye na byinshi kuva mu 2015, iraturokora kuri kimwe kimwe cyose. Niki rero igira ikiturokoreko, kandi abantu bazosigara baratangara, kuko naramaze kumva ko hariho abazungu bataye kuvuga ngo mwishima kuri irya mana yanyu. Niyo aba ari iwacu, turahiwe, dusenge yumva kandi yishura. Mugabo nagira ndabasabire nabo ko yoba iyabo, kuko nibabanda mu nzira ya Shetani, Imana izobereka ko ari Imana. Tuzoyisaba kandi izodutabara, kuko Imana ni nteturuye, ni rutungaboro, kandi izoduhangaza tugire amahoro n'umugambwe wacu ya CNDD-FDD. CNDD-FDD rama! Abakerarugamba shirira! Shirira! Imbonerakure shirira! Shirira! Abakunzi banga shirira! Shirira! Murakoze cyane. Imana igume ihezagira Uburundi n'Abarundi.